Dolamara aradatum erset prungset kachisong sai kidengpon. Pini therepo ni pha inkoira player ni lakha inkoira trok Dwarbaguri MSC constituency kaparlo. Dolamara angkangpi dadhora diflusto polling station kaparlo pini hawar arat lapen Dolamara branch case etumta chilang dunsi local MSC mate forest board chairman aphan hawar araratum ningkang samse lapen aning gipong kachpakla. Hadak hawar aratum pen kachisong nang kok alam theke MSC Richard tok bi kedam tang ningkan pho angbong ke claim nangji development asai me lang towar he hui kachichak pon dokok apita non ke alam chak chipapling pledat ajok hawar aratum ningi pung pen MSC aphan non election ahut vote jok je puse product pen nang pachini aduntu hawar KSA tumaphan pherang ke karjo ahut nang ke thandun ke Richard tok bi aphan ki MSC ticket bilong le lapen abatai lo Dolamara KSA tumaphan kachong thui lasi tiket pidete akhir ingtang rakpen chisong ji puta hangtaram lapen aphitu karjo ahut nangke thandun thuke MSC Richard tok bike amena a constituency angkangta development ahinke Dolamara pen deithor aphan ke plagda deithor ke development do piglo seta Dolamara ke ajatta development ta theklong le pusi aning ki pong pen pherang ke angno hangtaram bang harun ni Kajirong pen entry hanse laka holo na itu media ta chini lo madu da chini lo dak Dwarbaguri rat kali or kai benglong rat ta chini lo Dolamara pen daithor plak dak nang diring banda le lo nang kahora banda le lo Baguri banda le lo pini along aprek prek pa area banda le lo sa daithor long bangke nang li langnam tha towar jame dak bangke plaster towa te Dolamara long ke li tum an ke bang plaster ke aphilam lo along nang thok piroi pirai sita dak lo social worker atum siki claim lata kijjoy methang pen pulong de dako an manang plak dak bangke towara ron tala dak bang si mathang po aliki ke tawe aliki lok tawe plaster tawe la bang galang logo inge secondly bangke school na education na lang dam lo pulong de Dolamara ke population do big area hepik sita high school do non provincialized di daithol lam tha higher secondary ta do college ta do high school ta do model college ta do tangte ni tum long Dolamara long kan lo private school ke long pi do lo government school ko ke ta do lo government high school awe di isida langamo late difference lo tangte isila lam tha ha comment tu ne benta tini kesi as tu mang thek lo pangcheng lo banke Dolamara sor si chipate dun bomlo kan dun bomlo lunun bomlo bang ke ministerium bang alosi je cultural hall pencenglo cultural complex pencenglo ang to nisi dadak sidun elo amar ministerium pon denmark dak pon elo ajote hadak sisanam po ani yang samte dak sikan po lapuloma Dolamara KSA branch lapenada dipuso lapenadora ara dipuso ini nana tum chingrong petpen pini labang so hawalong air set phung set pen kachisong pon ideng ponang ko idam tangani samir MSC Richard Stokby alang di nana tumpan nang kachichak ason doma kedam tang 2017 aningkan KDF pen alang li good high dead lo purote dak pen dipusor lo pen si cosway bunai po alang di first season 1 lo alang li keneng zepon dak pen kusve nang li tumaphan Dolamara arata phan cheng chia pang dipusor arata phan sela li claim pon jipu haso 2017 aningkan alang ke claim pon jipu alang li chichak pon la pen hini thu bangke karen ke la hai he prang se alang dinak pakloji jila pen hing pon la bila pen ka do ka ve tum phan tap ekdom paklar pon chen bolang li nengjel la pen ke thom thu bangke delong ta alang di chichak pon long long thoma de long sita me piponji bu piniar ni tum dipusor la pen da thorarat ni tum ki krung chen la pen ninding ki pung la pen ning siksak pen pini apor ni tum ka chingrum pet pen alang li phan ni tum not givang jia bang ke ni tum alang li ke chichak ason an ke play pen jok ni tum dipusorat atum bang ke ni tum vote pibon thai khedat bo tasim mane alang li ke pacho bai ke pacho rai MSC ke made lak do pigla si mane ni tum ke non ke bang jia phan ke alang li phan ke isialam ke koi pon lu
nili tum pini dak jo seme ka chasong pon na ko kalam ki bang kala hanlo zma nili tum ke pima to war same ave mesena to war ave la pe nili tum garen same ave same ni tum ki dam ki bang same sung pi ka song se do pima nili tum ke so cepon nai bute nili tum pima ni tum ambulance ta ave pima ni tum ambulance ta ave mane tum ke so sitame public gari pon lo potang te nili tum ke kon gari bhara ki dam 1000 ke bang 1000 2000 anan se nili tum da same nili tum la hai te me ke sung la pe muso to me log 40 same ni tum ke mesen lo 40 di ma ve pima log 40 protest against the failure of Siri Richard Togby MSC 26 number Dorbar constituency. La so putak sini tum chisong kon lo. La pen point number 1 itum dak top kon lo. The MSC have failed to provide employment to the educated youth of Dorbaguri. Mana youth ke thek area youth tum dopik dolomra yang and talented youth tum dopik kami sakuri nut phanda pi thek la isi failure lo. La pen ako number 2 bank MSC Richard Togby have failed to solve the border dispute with Golokhat district. Non puta Golokhat district pen lakar Banglong a hoy non puta la so banduria lamam porta abatai lo nitum chesong bon sita non punta la so Golokhat district a border nitum phana pachun pitek phela. La pe ako number 3 bank failed to provincialize the Malasi High School. La lo non puta Malasi High School phana nitum chesong pigano non puta nang provincialize pipelang. La pe number 4 bank failed to provide ambulance facility for the Malasi MPSC in Dolomara. Latalo non puta ambulance facility Dolomara arara phanang pitek thelang. Lapen number 5 angke failed to bring permanent banking system at Dolomara. Latalo non pu sitame banking system sitame nang echi chaklo non puta banking system sitame nang pachun pitek thelang. Lapen number 6 angke failed to save state dispensary to Dolomara from Borbeta. Latalo non puta nang pachok pitek thelang. La penitum a demand non bange la lode to bring irrigation subdivision at Dolomara. La bange nitum kinang solo Dolomara a logapan non put Richard Togby ke jara sonta daitor si pon lap nitum daitor arat panitum nang plak dak punitum jongdam dai sitami nang plak dak tami halat ma rat panitum jongdam kali ratum cingki me pik nitum jong hon pik nitum ajur puang se daitor sort manta tami nitum ki jongdam ke MSC Richard Togby development bang nang thak dak non sonju pine Malasi High School the provincialized banking system chot kali non hada ke college anda dolablo non puta daga rada phan ke dilong da we towar da we lason alang ke alam chakchot da so posi non I pong eneli tuning rilo party a president secretary banda tuning rilo lapen ke Karbianglong CM Duriam Rohang mata tuning rilo lapen Karbianglong IMP Horan Singh Befanda tuning rilo lapen ke I request the Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma not to give party ticket to Mr. Richard Togby.